февраль, да? Да. Ты чего на кайрат? Скоро надо мисс попробовать. Сейчас ты надо бахать. Я. Когда я Арда, ярко дотер. Арда, когда? Арда, когда улак поел. Ярко дотер поел. Арда, когда улак поел. Күнді қыламыз, ертемен саат 8-8.30-мен тұрамыз. Тұрып, өзімінген атма жеп салып, аннан кейін, үштерді бағатқан бұғымаралға 8-де 1 саат болады. Мен барып келіп, жүй барып, жем жеп салып аралдарға. Қайры келем, чай жем, аннайын отын барып келіп, үшуейін деп, балдар үшуесін деп. Отыннан келгенде кешкі мал қайрылады. Бұғыға чөп салмай, екі мал чөп береді, екі мал жем чөп береді. Айылда мұсы барып көлінге мүмкіншілік жоқ. 3 км алыстықта тұрамыз біз. Нормал мүмкет жаратыш қорықтан тұй айылға чейін. Өзімде екі балам бар. Ұлысы еркек күчесі қыз. Ұлысы 4 көт шықты, сайды көрәді. Чоң атасы мен чоң әнесің қолында. Қыз болса өзім қолында. Келіншем жөз үш жерде ерсіз ағыз. Мен өзім негізі жыл 11 бит отқанда чоң оқытайға оқиын дегем. Чоң оқытайға өзім шығын байтылы оқы қойалым, бірақ өзім үші жаратылышты айы өсіем де. Жан-жаны оларды, қарағайлы, арчалы, тоғылы жерге бастырғым келеді өзім өлі. Айылдадым де, балдармен жүр өзім көтшіле тап-тап. Шекенің ішімдік, шекенің чылым. Аннан көтші тоғыда таза абадан. Өткен жер бар бұл. Сол бұғыларға сөйтті бүгін әнің ұлдап шығы, өзімді өші жерді жақсы көрім. Іштеніме 3 жыл болды, 2014 келгем. Үйленгенім 2011 үйленгем. Үйлі 6 жыл болды үйленгенім. Құлатшы, бір арпаны қапшылай. Үзінділе сен тәуірін көптіңді өземе. Бұғымаралы питомник олса 1988 жылы өкметтің тоқтам негізінде ұйышылған. Башында шо бір дейін, екі дейін қарма отырып, 93 жылдары сайыз тараған уақытта ештіке жоқ қалыптыр. Анан қайра 97 жылдан баштаушы баяғы қорықтың аймағындағы жапайы бұғымаралдарды мұз осынан қармап, кішінеке жаңын түрілгенде өші, ап келіп, бір жылы бір дейін, кейінгі жылда бірден ап келіп, өз түрілген бұғымарал. Азыр ұшы питомниктің ішінде 22 бұғымарал бар. Бұлардың қолда қармауының мақсаты ұшы Қырғызстанда дағы башқа
Биз сыяктуу запейниктер бар да, ошолорго берип, аларга да ошо ушундай питомниги уюштуруп, алардын ушу запейниктерин башка аймактарына жайылтуу да, биринчи эң бир чоң максаты. Экинчи болуш максаты панта чарбасын уюштуруу. Урнашлар көрүп түзүшүп кеткен. Жо, биздин запейниктин территориясында жапайы бир 300'дүн тегерегинде бар. Көзгү жазгы санак кылабыз да. А бирок фактически андан да көбүрөөк деп ойлойм да. Бул негизи бугумаралчы батпай кетмек. Мунун бир эле душманы Каршкырда. Мисалы үчүн азыр ошо запейниктин территория аймагында кардын калыңдыгы 1 метр аттын оморосунан да. Анан ушу кышында эмне аякта биз да жете албайбыз. Каршкыр гана талкалап калат да. Эгер Каршкыр болбогондо аябагандай көбөймөк деп ойлойм мен. Бул биздин жаныбызда турган бугунун аты Каныбек. Бул 17'ге чыкты да. Ушул жердеги бугум аралдын эң улуусу карганы кишиге аябай чукул колдон жайында да кетпейт, ушул жерденчи жүрө берет. Баягы карганда деле киши бир эмени муктаждыкты талап кылат эмеспи карганы алып келип. Ошол сыяктуу дедим да, жайында келип конфет, нан саан, жем жейт, жайкысында багабыз. Баягы карган немеденчи жем берип, кармакөрүн берип. Машина могу жерге чейин урат калган бүтөт.